Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan i tlaih ṭhan hna. Kum nga chung kan rianṭuannak ah ka diriam ko harnak tampi a um lo tiah Minister Pu Mang Hen Dal nih a chim. Cozah thar a kai deng cang kum nga chung na rianṭuannak ah naa lungsi lomi a um maw tiah kan halmi he pehtlai in ka diriam ko tiah Chin ramkulh cozah cinthlaknak le zuatkhalnak Minister Pu Mang Hen Dal nih January ni 19 ah a chim. Kan rianṭuanmi hi pakhat hnu pakhat in chim ahcun a tam lengluang ve ko asinain kum nga chungah hin Chinmi kan pawcawmnak le kan zuatkhalhnak hi a ṭhangcho ngaingai. Hi kong hi kaa lunghmuih zeicahtiah ram le miphun dawtnak thinlung he rian kan ṭuan caah ka diriam. Amah belte kan har pahnak a um vemi tu cu lamsul lei deuh hi budget zong in papek deuh a si. Khuate ṭhanchonak pawl hi bawmh a herh tuk in budget a tla lo. Phundang in chim ahcun kannih departments ah budget a tlami hi a tlawm ngaingai. Cucaah duhning in rian kan ṭuan kho deuh lo tiah Minister Pu Mang Hen Dal nih The Hakha Times ah a chim. Democracy phung in kan i hruai cang caah rammi nu le pa zong nih kan lungput kan thlen khawh ahcun Chinram hi atu nakin a ṭhangcho deuh ko lai. Atu hi cozah thar a kai ding cu a si ko nain minister hmunhma pakhatkhat ka hmuh ṭhan lai ti cu cunglei nawl a si ko ti zong a cunglei minister nih a chim fawn. Thantlang peng Sipin Committee thar thim ding ni a fiang rih lo. Chin ramkulh Thantlang peng Sipin Committee thar thim ding ni a fiang rih lo tiah Thantlang Sipin Committee Chairman Pu Ram Khar sin in January ni 19 ah kan theih. Sipin rianṭuan caan cu Hluttaw caan he aa khat i kum nga ṭuan ding a si. Kan hnu kum kha cozah a kai hnu kum khat a rauh hnu ah sipin rianṭuantu thimnak kan ngei. Kum nga ṭuan ding a si nain kum li lawng kan ṭuan manh. Chin ramkulh sipin lei in nawlngeitu nih thim ding ni cu an kan thanh te ko lai. January ni 19 tiang ahcun a fiang rih lo. 2023 sipin upadi ning tein innchungkhar pakhat nih vote pakhat cio peknak nawl an ngei i khanha vote ning khan rianṭuantu thim a si ko lai tiah Thantlang Sipin Chairman Pu Ram Khar nih The Hakha Times ah a chim. Sipin thimnak kong ah hin Chin ramkulh cozah hi nawlngeitu bik an si ko. Amah nih kum khat a tangmi hi pe rih hna seh an ti zongah a ngah ko thimnak kan tuah colh ve lai an ti zong le amah nawl ṭhiam a si ko tiah a chim chap. Hakha peng Sipin Committee thimnak zung atu tiang cu a fiang rih lo tiah kan theih. Ṭhal a chuah cang caah meiril rin chin kan herh tiah Hakha peng meithal cung lutlai Pu Thian Nuam Mong nih a chim. Ṭhal a chuah cang caah mizapi nih mei kan i rin chin lengmang a herh. A hlei in electric he aa pehtlaimi thilri kan hman tikah mizapi nih mei kan i ralrin chin a herh tiah Hakha peng meithal zung lutlai Pu Thian Nuam Mong nih 2021 January ni 19 ah a chim. Nai ah Hakha inn a kangmi zong kha Heater in aa thawk. Hi bantuk hi mizapi kan daithlan caah a si ko. Kanmah meithal zung lei in cun rianṭuantu minung le meithat motor cu timhcia tein kan chiah peng. Cun kan zung in rianṭuantu nih nihnih ni le nilen ni nifatin tein Hakha khuachung ah meikong zohfelnak an ngei lengmang ko. Cu pinah Hakha peng khuate hna zongah thlakhat ah vikhat in kan kal i meikong zohfelnak kan ngei tiah Hakha meithal zung lutlai Pu Thian Nuam Mong nih Hakha Times ah a chim. Ṭhal a si cang caah mizapi nih mei i ralrin ding timi zong Hakha khuachung ah zarhpini nifate tlang kan au cang lai. Cu pinah 2021 January 15 ah Natala sianginn ah mei ralrinnak kong chimhhrinnak kan ngei tiah a chim chap. Na rianṭuannak na dawr thil fak kan tuah na duh a si ahcun The Hakha Times nih mangfoi tein le na lung a tlin ning tein kan i tuahpiak lai. Teinak a si. 2020 kum thimnak lio teinak a hmutu le a sungmi cheukhat amakhan tangka an tho cuahmah. 2020 November ni 8 ah tuahmi Myanmar ram thimnak he pehtlai in amakhan tangka tingthum cio an thawh chungmi cu a sungmi cheukhat le teinak a hmumi hna nih January ni 18 thawk in an chuah cuahmah cang tiah kan theih. Aa zuammi hi an dihlak 42 an si, nain pakhat hi aa nannokmi tete a um. Zuamnak ah a lutmi paoh tangka chuah si loin zatuak aihkuangvuan me a hmumi lawng tangka kan khirh ṭhan hna. Zatuak aihkuangvuan a hmu lomi cu kan pe ti hna lo tiah Hakha pengkomh lutlai Daw Chu nih The Hakha Times ah a chim. 2020 November ni 8 thimnak ah tangka a thawh i khirh ti lomi minung 16 le khirh ṭhanmi minung 26 an si. January ni 18 in an chuah cang hna i a tlai bik January thla dih ah an chuah dih hna lai tiah kan theih. Tukum Thantlang peng khuate tam deuh hmanphek a ṭha. Tukum Thantlang peng khuate tam deuh ah hmanphek thakbare a ṭha tiah January ni 19 ah khuami hna sin in kan theih. Hi kong he pehtlai in Zangtlang khua Pastor Lal Than Lian nih tukum kan khua hmanphek thakbare a ṭha ngai. A ṭuan zong an dim dih cang hna i an ruah ning leng in an ngei cio hna. Kan khua hi inn 130 kan um i Hlanpek hmun a tuahmi inn 40 hrawng an si. Inn hnih hrawng nih an zuar cang i a man hi atu tiang ahcun Kawl lei ah tingkhat ah 25,000 a si tiah The Hakha Times ah a chim. Kan khua manphek a ṭha ngai. A ṭuan zong kan lim dih cang hna. Kan ruahnak leng in a ṭha. Kan khua hi inn 200 hrawng kan si. Inn 20 hrawng nih hmanphek hi kan cin. Kan ruahnak leng in kan ngei hna. Keimah zong bang 15 hrawng ka nei kho. Inn khat nih an zuar i cuai khat ah 5100 hrawng in an zuar. A man hi kan zuar tuk rih lo caah chim awk a ṭha rih lo tiah Lungler khua Pu Thang Hei nih The Hakha Times ah a chim. Tukum hi nukum nakin hmanphek man a ṭha deuh. Thantlang peng, Vanzang tlang, Khuahring tlang le a dangdang zongah nukum nakin hmanphek a ṭha deuh tiah kan theih. Thawngpang tawi ka rak chim lai. Chin ramkulh Thantlang khua chungah uico zawtkhamnak sii cu Thantlang peng zawtkhalnak zung nih 2021 January ni 19 ah an chunh hna tiah kan theih. Thantlang khuachung uico 110 cu a man lo tein zawtkhalnak zung nih an chunhpiak hna tiah kan theih. Chin ramkulh Thantlang khua ah COVID-19 zawtnak he pehtlai in quarantine chiahmi a zohkhenhtu hna le sii-inn rianṭuantu hna caah tiin Presbyterian Church of Myanmar nih January ni 18 ah tangka singnga an bawmh hna tiah kan theih. Tutan The Hakha Times la holh thangchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Mi hlun sung ka si.